sam jeden marszał. I co zamiast złonaczymy więcej. Wszystko narychtowane, samą papiery. A ja mam szwung do roboty. Lachej, jak my erwimy ten kontrakt, to będzie richtig Zufall. Działchy to nie ma cufal. To, coście złonaczyły, trzeba mieć w zocy. Ściśnie ktoś ten knefel. Romek Uroś. Bo ktoś aparat? Glejtu i statuetki prosimy pana Rafała Adamusa, prezesa Pro Locuela Silesiana. Zanim wręcza, to dwa słowa. To już ponad rok, jak ten kadr stoi tu w Olebie, z mojej lewej strony, napisał do nas maila, że Samsung ma taki pomysł, żeby coś takiego sobie złonaczyć. I powiem szczerze, jak ja to zobaczył, to najpierw, że nie wierzył, że myślał, że, bo to było pora dni po prima aprilis, że myślał, że jakieś moje kamraty mi chcieli widz zrobić. Ale że zaczął sznupać w internecie, no rzeczywiście taki hop istnieje i rzeczywiście robimy w Samsungu, no i pogadaliśmy się, zrobiliśmy to, no i dzięki temu teraz każdy z nas, i ja, i wy, możemy mieć w telefonie śląski język. Także ja fest dziękuję i panu Jarkowi, i panu Jurkowi za ta ponadroczna współpraca. No i pierwszy raz dzięki temu kamrat pójdzie do Warszawy, a ja myślę też, że w Korei, w Seulu też się o tym dowie.